Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle bir video paylaşıyorum. Bugünkü videomuz arkadaşlar, Yusuf'a meydan okuyorum. 10 mu ya? Galiba 10 sanırsam. Evet, 10. bölümünü çekiyorum. O zaman hadi meydan okumalarımıza geçelim. Bu arada ben görünüyorum. Tamam. Sakınca yaptım da o yüzden. İlk meydan okumamız... Balkona çık ve insanları trollüyormuş gibi öksür. Ben bunu nasıl yapacağım? Yani öksür derken böyle değil, bir kere değil. Böyle hani bazı insanlar öksürürken affedersiniz kusması gelir ya, onun gibi bir şey yapmaya çalışacağım. O zaman hadi geçelim. Arkadaşlar, ben şu anda arka balkona çıktım. Neden bu kadar ses yapmıyorum, çıkarmıyorum. Hem de insanlar var, hem de sabah ya, böyle sabah video çıkıyorum, uyuyan varlar. Neyse. Ay. Arkadaşlar, yemin ediyorum kadın baktı. Size ekmek Kur'an çarpsın diyorum ki arkadaşlar, kadın baktı. Of. Her neyse, isterseniz diğer meydan okumamıza da geçelim. Ya arkadaşlar, acayip kötüydü ya. Kadın bir çıktı balkona, bir baktım bana bakıyor. Öf, çok kötüydü ama sonra yapmasaydım böyle. Her neyse, sizin için neler yapıyorum yani düşünün. Hatta izleyin. Diğeri ise pencereye çık ve imdat diye bağır. Arkadaşlar, pencere hemen şurada. Yapak mı? Hadi gelin yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar, kamerayı tutamıyorum. Böyle tutuyorum. Şimdi çıkacağız. Bakın hemen burada. Şunu böyle. Fazla düşüyor. İmdat. Tamam. Arkadaşlar, bunu biraz bağırmasam ama yani sesim bayağı çıktı. Bayağı çıktı. Yani acayip çok çıktı. Ya bunlar hep dağıldı şimdi arkadaşlar. Evet. Diğerine geçelim arkadaşlar. Ya ben neler yapmışım. Odanın içinde bağıra çağıra şarkı söyle. Tamam, ben pencerenin önündeyim, yapacağım. Bakın hemen pencere dediğim gibi. Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin? Geldi ya sesim. Evet arkadaşlar, sonuncudayız. 4 tane yaptım. Ama hakikaten sabah öksürüğüm çok oluyor. Diyelim, cama çık ve hiç var mı lan bana yan bakan diye bağır. Tamam. Cam Allah'tan önündeymiş. Öyle olmasaydı gidecektim balkona veya burayı açmakla uğraşacaktım. Şimdi yapalım mı? Hadi yapalım bakalım. Var mı ulan bana yan bakan? Abi, yankılandı lan ses. Yankılandı abi. Tamam. O zaman arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Sizin için bütün cesaretli olan şeyleri yaptım. Bakalım neler yapmışız. Şimdi sizin için balkona çıktık ve insanı trollüyor gibi öksürdük. Odanın içinde, yani ben bunu camda yaptım, bağıra çağıra şarkı söyledim. Ve cama çıktım. Var mı ulan bana yan bakan diye bağırdım. Ve pencereye çıktım.
İmdat diye bağırdım. Sizin için elimden ne geliyorsa her şeyi yaptım. Çok zor şeyler yaptım. O yüzden arkadaşlar bu videoya tam olarak bir 10 like bekliyorum. Çünkü çoğu videolarıma 10 like gelmiyor. Genellikle 5, 6, 7 arası. Bu video 10 like bekliyorum. Sizin için neler yaptım? Yani emeğimi düşünün bari. 10 like bekliyorum. Neyse hoşçakalın ve bay bay.